Dostlar, һеҙҙән ғәфү үтенәмен. Бәлки, урынһыҙҙыр иҫләргә, ләкин ҡапыл иҫкә төшөрҙөм мин атай-әсәй йортон, илемде. Улар миңә гелән өндәштеләр: «Балам, кил һин» тиеп Хоҙайға, минең өсөн гел доға ҡылдылар. Ынтылдым мин еңел тормошҡа. Шарап, дуҫтар, күңел асыуҙар булды йоҙаҡ йөрәк күҙҙәргә. Томоҡ күҙҙәр ҡарағай ләззәт менән күккә түгел, баҡты шешәгә. Доға минең өсөн булды ағыу, Хоҙай тигән һүҙгә мин һаңғырау. Көндәр уҙҙы, йәшәнем һаҙға батып, яҙмышыма шулай ышанып. Бер ҡасан да онотмаҫмын кеүек үлем килгән көндө атайға. Әсәй күҙҙәренән тамды ҡайнар йәштәр, ә мин әсе көлдөм буғай шунда ла. Атайға ҡарап былай тинем: «Ҡайҙа һуң һинең Хоҙайың? Ниңә һине ҡотҡармай? Һауыҡтырыусы булғас ул, ниңә һине йоламай? Хоҙайһыҙ ҙа кешеләр былай ҙа бит үләләр. Һине лә бит сереһен тип ҡара ергә күмәләр». «Юҡ», тине ул йылмайып, «мин улым әле тере. Бына һин беҙҙең арала йөрөйһөң мәйет үле. Беләм, мәңге үле булмаҫһың һин, терелтер һине Хоҙай. Шуға күрә бик һуңламай иманға кил һин, малайым». Атайҙы ерләнек, әсәй доға ҡылды. Күп түгелде уның күҙ йәше, мәңге онотмаҫмын кеүек ине. Уйҙарым мине ситкә этәрҙе. Мин әсәйҙе күрә алмаҫ булдым. Ташлап киттем шул саҡ ауылды. Ҡараңғы төн, төнгө уғры кеүек, ҡасып-боҫоп, юйып аңымды. Эх, бына ҡайҙа икән иреклек. Хәҙер мин азат тип ҡыуанғайным, ләкин тормош торған ҡуласа. Хаҙлыҡ икән донъя, белмәгәнмен, сығып булмай хатта юл аша. Тормош мине юнысҡылай һуҡты, гонаһтарға батып һөйрәлдем. Эстем, шаштым, урлап йәшәнем мин. Йәшәү ошо тиеп кинәндем. Яманлыҡ йөртмәгендә тәүҙә күңелле ине. Гашиш, мәк, наркотиктар тамам ҡурҡытты мине. Дуҫтар тигән ниндәй ялған һүҙ ул, йөрөлтмәктең тәүге шул һүҙе. Минең хәҙер бер дуҫ булыр ине, башлап булһа яңы ғүмерҙе. Күңелде асыуҙар буялған алтынға, балҡышы үҙенең иҫемде бутаған. Һуҡырҙар шикелле күрмәнем яҡтыны, аҡҡанмын булып мин бер тормош аҡтығы. Кем генә ғазаптан, үлемдән ҡотҡарыр, упҡындың төбөнән кем тартып сығарыр. Ләкин беләм мин, ул кеше түгел бит. Кем бирер яуапты ошо һүҙ дөрөҫ тип? Бер саҡ йәй көнө ямғыр ныҡ һибәләй, осраттым урамда балалыҡ дуҫымды. Күргәс тә яҡташты юғалып ҡалынды. Йөрәгем йыш тибеп, тындарым ҡыҫылды. Моңһоу күҙҙәре еүеш һәр ваҡыт. Буйһыны әсәйҙең килде ҡаршыма. Рәхимһеҙ һүҙҙәр ауыҙҙан атылды. Мыҫҡыллы ҡарашым күҙемдән сағылды. Нисек һуң ҡәҙерлем, иҫләйме балаһын? Моғайын әйткәндер күптән ҡарғышын. Ҡайтҡылап торорға етмәй гел ваҡытым. Сығып тик тора йомошом йә эшем. Йомош, эш, имеш. Өндәшмәһәң булыр ине яҡшыраҡ. Һинең эште күптән белә барыһы ла. Мин һөйләйем, һин йөрәк менән тыңла. Нисек әсәйең онотҡаны тураһында. Өйөңдән һин ҡасҡас, ул бик ныҡ ҡайғырҙы. Үҙеңде яратҡас, сәстәре ағарҙы.
Һыуык көн тимәстән һүндермәй өмөтте, 7 юл сатында ул һине гел көтте. Түгелгән ҡан өсөн Хоҙайға ялбарған, тереһен күптәргә ышаныс уятты. Оло юл ситендә ул һине гел көтөп, сараһыҙ көнөнән күп көсөн юғалтты. Ниһайәт насарлап түшәккә йығылды, шуға ла ҡарамай ул тышҡа ынтылды. Аптырағас урынын тәҙрәгә шылдыртты, юғалған балаһын өҙөлөп ул көттө. Ташҡын һыу кеүек уның һүҙҙәре ярҙы күкрәктәге битараф йөрәкте. Ҡурҡыштан шыбырлап уға өндәштем. Әйтсе, хәҙер иҫәнме, тереме әсәйем? Хәҙер белмәйем, киткәндә һау ине. Ишеттем һаташып һөйләгән һүҙҙәрен. Балаҡайым, ҡайттыңмы, көттөм мин һине. Ә һин емеш, йомош, эш тейһең. Йүгерҙем, әйтерһең ҡыуалар ҡамсылап. Бер генә теләгем, йән өткөс ут һымаҡ. Һуңламай әсәйҙе ҡалырға ҡосаҡлап. Вокзал һәм поезд, бер генә уй. Сикәмде сүкештәй һуғалар. Был уйҙы ҡыуһам да яңғырай яңынан. Ҡолаҡта ишетәм, ҡабалан, ҡабалан. Бына поезд килеп туҡтаны. Тулҡынланғас эстә ҡуҙ янды. Таныш юлдар, таныш ағастар. Йөрәк дөпөлдәп һуға башланы. Бына зыярат, унан һуң ауыл. Алда ҡәберҙәр. Әллә ниңәлер атайҙы иҫләнем. Аяҡтар үҙҙәре ҡәбергә илтәләр. Тынлыҡ, япраҡ шыптырлатып, һуҡмаҡтан яйлап атлайҙар. Үлән баҫҡан, эҙҙәр ҡамалған. Атлайым мин ҡәбергә табан. Таныш ҡайын, тимәк ошонда. Һыуыҡ һәм еүеш ташты ҡосаҡлап, беренсе тапҡыр ултырҙым тубыҡҡа. Кисер атай улыңды, юҡ миңә яуап. Әйе, һин тере дөрөҫ әйткәнһең. Ҡаршыма йылмайып һин баҫтың. Мин булһам, серегән, һаҫыған әшәке. Юйырмын, һүҙ бирәм ҡылған ғәйепте. Туҡта, ә әсәй, иҫән-һау булмаһа, йөрәк тағыла дөрләп шәп тибә. Һәм кинәт ай нуры ерҙе яҡтыртты. Эргәлә күрҙем мин өр-яңы ҡәберҙе. Әйе, тик йондоҙҙар һәм ай күрҙе. Минең тәрән ҡайғымды белде. Ер тырнап, үкереп ҡоланым. Әсәйҙең ҡәберен ҡосаҡлап иланым. Ишетәһеңме, әсәй? Кисер, бәғерем. Тыңласы, һөйләсе, өндәшсе ҡәҙерлем. Әйҙә, ғәзизем, бергәләп доға ҡылайыҡ. Торсы һин, әсәй, әйҙә, ҡайтайыҡ. Ләкин тауыш юҡ, өндәшмәй берәү ҙә. Ян яҡта тынлыҡ, йоҡлайҙыр донъяла. Ҡапыл аңланым, кем ҡотҡарыусым. Ҡулымды күтәреп, түбәгә ауҙым. Хоҙайһыҙ йәшәгән ғүмерҙең һуңғы төнө булды был, аңланым. Һуҡыр булған бит донъяла йәшәүем. Мин яңы тормошҡа атланым. Ошо көндән йәшәйем Ғайса менән. Ул миңә ҡыуаныс, таҙалыҡ, бәхетем. Бер кешенән дә хәҙер ҡурҡмайым. Сөнки мин Мәсихһеҙ йәшәй алмайым. Әгәр күҙ алдыма килеп баҫһа, күҙ йәшенә тулған әсәйҙәр, эргәһендә тәкәббер малай торһа, уйыма килә шундай һүҙҙәр. Ысын күңелдән һеҙгә өндәшәм. Улы бар әсәйҙәр, белегеҙ. Ҡулығыҙҙы күккә һуҙығыҙ. Ышанып доғалар ҡылығыҙ. Ошо доғалар һеҙҙән һуң да бит. Ерҙә күп мөғжизә ҡылалар. Юғалған гонаһлы баланы ғазаплы тормоштан тартып алалар. Ә һеҙ, Хоҙайҙы онотҡан улдары, доғалар ҡылған әсәйгә ҡарағыҙ. Аҙаҡтан күҙ йәшен татымаҫ өсөн тиҙерәк барып йәнәшә баҫығыҙ. Амин.